Күндү Чөркөөх оскуолатын учууталлара, нэһилиэк олохтоохторо! Бүгүн биһиги ис сүрэхтэн долгуйан туран, итии-истиҥ эҕэрдэ, киэн туттуу, дириҥ сүгүрүйүү тылларын Улааппыт төрөөбүт түөлбэбит дириҥ историялаах, ураты иитэр-үөрэтэр суоллаах-иистээх Чөркөөх оскуолатын үйэ ордуга 15 сыллаах юбилейыгар аныыбыт. Дириҥ махтал, таптал тылларын тиэрдэбит Чөркөөх оскуолатын ветеран учууталларыгар, билигин үлэлии-хамныы сылдьар оскуола педагогическай уонна бары үлэһиттэрин коллективыгар, выпускниктарга, нэһилиэк олохтоохторугар итии-истиҥ эҕэрдэ! Дабайыыны, ситиһиини, сайдыыны! Талааннаах эдэр учууталлары саҥа үйэ ирдэбилинэн технология сайда турарыгар активнай позициялаах үрдүк ситиһиилээх үөрэнээччилэри өссө даҕаны оскуолабыт аата уһун үйэлэргэ ааттана турарын баҕарабын. Чөркөөх оскуолатын ветеран учууталларыгар, билигин үлэлии-хамсыы сылдьар педагогическай коллективка, бары выпускниктарга, нэһилиэк олохтоохторугар биһиги выпуск аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Билии киэҥ аартыгар үктэннэрбит тапталлаах оскуолабытыгар махталбыт муҥура суох. Кэнчээри ыччатын кэскилин түстүү, үтүө үгэстэри утумнаахтык салгыы тур. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым! Үөрэхпит кыһата төрүттэммитэ 115 сыллаах үбүлүөйүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун! Өрөспүүбүлүкэ олоҕор улахан суолталаах Платон Алексеевич Ойуунскай үтүө аатын үйэтитэр үлэни утумнаахтык ыытаргытынан киэн туттабын. Оскуола эрчимнээх үлэһит кэлэктиибигэр айымньылаах, таһаарыылаах үлэни, үөрэнээччилэргэ ситиһиилээх үөрэҕи баҕарабын. Тапталлаах оскуолабытын юбилейгынан эҕэрдэлиибит! Үүнэ, сайда, чэчирии тур! Оскуолабыт юбилейдаах күнүнэн үөрэппит учууталларбын, биир кэмҥэ үөрэммит доҕотторбун, барыгытын бу үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибин! Оскуолабыт үүнэ-сайда чэчирии, саҥа саҕахтары арыйа турдун! Бииргэ үөрэммит кылааһым оҕолоругар Чөскөөҕүм оскуолатын 115 сааһынан итии-истиҥ эҕэрдэ!